Маршалла ду шуьга, хьоме доттагӀий. Тахана а евзаш йоцу Нохчийчоь программан дакъа шатайпанчу агӀонца досту. Цунна бахьана хӀоьттинарг Ламбер цӀе йолу кегийрхойн тоба Ӏедалан чоьте эцар ду. Цу гӀуллакхна тхо гулделира спорта а, туризма а «Къоьзан Ӏам» цӀе йолчу комплексехь. Шо хан бен яц Ламбер тоба кхоьллина. Цу юкъана дикка ка даьлла кегийрхойн некъахочун аьтто боккхуш дерриг даржо. ТӀейогӀучу ханна Ӏалашонехь дерриг Ӏаламат дукха ду, амма коьртаниг ламан меттигаш денъяр. Нохчийн Республикан правительствон культурин мехаллаш Ӏалашъярехула комитетан куьйгалхочун векал вара кхузахь Зубараев Ӏалавди. И вистхуьлуш гулам дӀаболийра. Суна комитет цӀарах, вай Ӏалам лардарехь цӀе йолчу комитет правительства цӀарах шуна елла йолу статус, хӀара кехаташна шун вручени еш, шу декъалдан ваийтина шу, шу Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала шу аша дӀа хьаэцна болу некъ чӀогӀа дика некъ бу, шу Дала иза некъа тӀехь Дала аьтто бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Шу саннара болу кӀентий вайна ма эшабойла, вайна массо а дог лозуш хилча, иштта сагатдеш хилча, вайна тӀаьхьена йоккха ял ю аша хьан яхьаш ерг. Дела реза хуьлда шуна, Дала сий дойла. Дала сий дойла. Дала тӀаьхье беркате йойла. ХӀара шо дика дӀаделла вай лам чохь, дуккха кхиамаш бий, тӀедогӀучу шарана дуккха а Ӏалашонаш ю, цу Ӏалашоне кхача Дала аьтто а бойла вай. Иштта тхайгара Ламбер цӀарах, телевизор чохь ломцани даиман тхуна гуш ерг Раиса Садаева хаза несан къахьоьгуш ю. ТӀейогӀу замано хаза несан мах хадор долуш хаза болх бу Раисо беш берг. Адам кхочуш доцуш, тӀаьхьа 30 шарна юкъахь сагга а кхаьчна воцуш, цветной даьккхина сурт доцуш, кхара даьккхинарг бен оцу кепара дукха кӀорга хьуьлла, оцу лаьмнаш юккъе дӀа а оьцуш, ГаланчӀос кӀошта лаьмнашкахь а, дехьа ГӀалгӀай агӀо, Суьйли агӀо, Гуьржи агӀо, массо а агӀо хаза несан болх бу Раисо дӀахьош. Цунна таллам бина, тхайгара цунна цхьа грамота луш совгӀат дала лаьара тхуна. Раиса, тхан грамота хьуна дӀакховдор яра Халица. Дала беркате бойла хьан болх а. Лен, дӀалун сурт а. Иштта хаза сурт а ду хьуна луш. Дала тӀаьхье беркате йойла. ТӀейогӀучу ханна суна сайгара ала, Дала аьтто бойла шу де дийне мел долу. Ламанан шовкъ йолуш, лам безаш берш алсам бойла шуна юкъахь, везан Дела. Дала аьтто бойла шун. Амин. Ламанца йолу агӀо мелла кхераме ю, массо а вочух Дала Ӏалашдойла шу. И телевидени агӀо, и кхераме хьал тӀе а лаьцна, цу ломахь йолу хӀума а нахана довзуьйтуш дӀалелан. Дела реза хуьлда хьуна, Дала сий дойла хьан. ТӀаккха Ахьмадна один из первых оператор ву и цу лаьмнашкахьа, хаза нехан санна дон болх беш, нахана и меттигаш йовзуьйтуш, Раиса Садаеваца иштта цу юххехь лаьтташ, нахана дуккха хӀума гайтина, нахана дуккха хӀума довзуьйтина, машинахь тӀебоьду неӀ боцучу ханна, гӀаш бен лела ца лечу ханна, йовза йоцуш Нохчийчоь аьлла программи тӀехь дакъа а лоцуш, дукха хаза нехан санна вайна пайда бина ву и, Дела реза хуьлда цунна. Удостоверенеш хьалуш хӀума хилла вай, Идрисов Мухьаммад-Хьасан тӀера беркате болх дӀаболор бу-кх вай. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллах. Дала беркате дойла хьуна, лаьмнашкахь дуккха нохчийн къоман пайда хуьлуш. Лам безархой де дийне мел дели жигара бовлуш лаьтта. И бехке ца лоьцу вай, хӀунда аьлча цкъа цигахь хилларг и ламанан хьо схьакхеттачул тӀаьхьа юха и меттиг схьагаллалц садааро ву. Дуьне мадду талла дукха меттигаш йолушехь, шайн къоман дерриг дезаро а вовшахтоьхна ю хӀара тоба. Почти шо кхочуш долу, хӀара тоба вовшахкхетта йолу, валлахӀи, боху ас, хӀокху тайпана оццул известный ер ю аьлла, йолийна яцара. АллахӀ Дела реза хуьлда массарна, вай Дала мукъалахь, оцу ломахь хьоьган долу къа, оцу ломанца долу хӀума, хӀокху Ламбердо, Дала мукъалахь, вай ма далло, хӀокху берашна гӀо-накъосталла дийр ду. Тхо юьхьанца волуш хенахь веана тӀе дӀадоладелла хӀума ду. Веа мо иштта дӀадоладелла, цхьацца чу воккхуш, цунах уже человек 30-40 хьалавахана. Цхьа человек 100 хӀетте, дон, иштта дӀа шорлур ду аьлла хета, хӀунда аьлча тахана ХӀокху хьолан тӀехь ломанца а шорта дон интерес йолуш бераш ду, ара молодёжь вайн лелаш хилча, арахь лела, юьртахь дерг юьртахь ду, ломахь дерг шен тайпа хуьлу. Ламанца лелла долу кӀентий суна схьахетарехь, ламанца самукъа долуш бен хир бац аьлла хета суна. ХӀинца кегийчеран болу аьтто боцуш, кхуза бахка а, шайн меттигаш ган а марзо эца ирсах боьхна ду къаной дӀабевлла вайна юкъера. ХӀинца хӀорш ма-хиллара а, цхьана хенахь кегий а, доьналлий а болуш зама яьхьна цара. Ткъа юха шайн ярташка хьалабахка а, кешнашка хӀитта а пурба доцуш къастаро де эшийна хилла бу. Тахана и тайпа йицъяларе яхьийна йолу ламан ярташ юха денъеш, балхахь некъахь шаьш долушшехь шайн лаамца хан карийна, цхьана Ӏалашоне бирзина го хӀорш. Цигахь вай дай муха Ӏийна, цигахь хьалхалера уьш Ӏийна меттигаш ма ю йисана. ТӀаккха маьждигаш хьо а хилла цигахь хьуна, вайна ма-хаъара, маьждигаш ду дендина хӀинца, Делан къинхетамца вай паччахьо гӀо а деш, дендина маьждигаш ду. ТӀаккха уьш муха Ӏийна, церан уьш лелла меттигаш уьш гича, тхоьца цкъа цига веана волу стаг, оха хьо хьакхетахь а баха дезаш доцуш дуй, ша и ван а лууш, юха а тхоьца веана волу стаг вуй, оха лелош дерг и гича, и кхин юха ца вогӀуш схьа Ӏах тхоьца. Даима тхоьца хуьлуш ву-кх иза. Тхан муха догӀу аьлча хьал, хӀара Мухьаммада тхуна оьшуш мел болу гӀирс бегга хӀокхо кечбина, хӀокхунна сварка а хаьа, кхиболу белхаш бан а хаьа, тӀаккха машен тайа хуурш бу, тхоьца лор ву, тӀаккха водолазникаш бу бохуш, оцо Ӏумарс бигана, вай хи мел кӀорга ду, и дегга а хьовш, и нах бу толлуш хи мел ду. ХӀораммо шен-шен декхар дуй, и тӀе а лоций, и цхьа хьеший баьхкича а царна а дан хьошалла а долуш. Тхо кхечу махка а дӀа а кхойкхий, вайна дехьа вай вежарий бу гӀалгӀай, а цара а кхайкхина, хӀинца дуккха йоцуш дахана. Цигахь чӀогӀа хаза цара хьошалла а дира. Уьш а Дала мукъалахь хӀинца хьакхайкха нийят долуш ду тхо. И ван лууш болу, бахка лууш болу кегий наха, шена ван луург нагахь санна машен хила еза аьлла, иза лаахь ца лаахь машен хила езаш хӀума дац, тхоьгахь дуккха машенаш ю, ван лууш волчунна меттиг хуьлу-кх тхоьца санна хьалаван, цигахь садоӀа. Вай даккхийде кегийнаш нохчийн къоман истори йовзарехь сутара хилар. Тайп-тайпана хьостанаш долуш, интернет-агӀонашкахь вовшийн тӀетевжийла а лоьхуш, каде хьийзарехь гӀуллакх ца хир аьлла, цкъа ламанца хьала а вахана и меттиг шен бӀаьрга ца йийча сатара доцуш лела хӀорш. Цигарчу хьаьвринехь делло массо а хеттаршна жоьпаш, эцна кхуза схьавоьху къайле. Дуьххьара сан накъосто суна и шаьш цига и болх, и некъ, и Ламберт шайн лелабар дийцинера суна. ТӀаккха делахь, и ламанца хӀуманца иштта самукъа долуш а вара со. ТӀаккха шайн царна гӀора ма вара аьлла, иштта цаьрца ара а ваьлла, цаьрца цкъа лам чу вахана со. Цул тӀаьхьа и меттиг чӀогӀа тайна, вай дай беана, цигахь хаза меттиг чу хьалхалера шира бӀаьвнаш, церан лелийна некъ ойла йича цигахь иштта хӀуманна тӀекхиа, чӀогӀа самукъане иштта меттиг чу и цигахь и вай дай атта ца беаний, церан хало, церан гӀаш лелар хаьа шена тӀехь, оьрсийн маттахь аьлча, почувствовать до-кх и, иштта, оцу хӀуманна со иштта заинтересоваться чӀогӀа дира-кх аса оцу хӀуманна. ХӀара башха суьйре дӀаяхьа жигара дакъа лецира «Къоьзан Ӏам» цӀе йолчу комплексан куьйгалхочо Успанов Юнуса. Шегара кегийчу нахана совгӀаташ луш, довха дешнаш элира цо. Сан шуьца ларам хӀунда бу хаьий шуна? Шу дуьззина нохчийн кӀентий ду шу. Вай хӀокху лаьмнашка, хӀокху пачхьалкха, вай Ӏедало, Рамзана, массара даггара хьовсийша вай, хьовсийша вай, вай накъостий хила дезаш ду. Тахана шух, шу и, там, любительш далахь шу, тахана аша деш дерг, бакъдерг аьлча, хӀокху дуьнен тӀехь, Европехь, массанхьа Ӏаш болу нохчашна, массанхьа дог буьзий. ХӀора аша еш йолу съёмка, и тӀулг аша гойтуш балахьа, да висий со, цӀахь велира бохуш, хӀумаш ма ду ша, дагадогӀуш, хьийла дагадогӀуш нах ма бу уьш. Ша берш а бу-кх. Дала сий дойла шу. Шатлакхана суьйре ерзош, кханенан аьлла нигатехь дерриг къахьегар ду. Тахана 30-нех 30 эзар хила сахьт дац диканна арабевллачарех. Ламберт кегийрхойн тоба вай махкахь ламанан туризм кхиорехь хьалхе лелорхой хила там болуш бу. Ткъа кхара лело аренаш тӀехь терго яр тхайгахь дуьту оха. Суьйде вай хӀора дешан, ненан маттахь олучо. Ларам бе вай хӀора хьешан, гӀиллакх дахьаш вогӀучо. Ларам бе вай хӀора хьешан, гӀиллакх дахьаш вогӀучо. ХӀокху лаьмнашкахь самукъадалара, кхузахь марзо хилара, бераллехь дуьйна соьца берш а иштта хӀара меттиг самукъадолуш, хӀара меттиг езаш, кхунах марзо оьцуш ду тхо. Тхайн хуьлучу хӀокху меттехь хан йоккху оха, тхайн болх, неӀ, кхидерг Ӏад дуьту, гӀуллакх кӀел дуьту, кхуза хьадехчу хенахь чӀогӀа самукъа а долу тхо Делан къинхетамца. ХӀокху Ламберда юкъахь болу кегий нах цхьа хаза гӀиллакх-гӀуллакх долуш, цхьа а лело ца дезарг ца лелош, я галдаьлла хӀума долуш, иштта а бац. Ламаз, марха муьлха метте дӀахӀиттачу хенахь уггар хьалхадоккхий ламаз до. СадаӀа дахчу хенахь цкъа а тхайна тӀаьхьара дон ерг нехаш яьржина я кхидолу телхина хӀума дина дон хьадогӀуш дац. ТӀаккха тхайх масал эцча а дон, доккха хӀума а хета тхуна. Ша-ша накъост хила гӀерташ, цхьа гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш кегий нах бу. Ткъа иштта наха цхьаьна лаьмнашка ван, хӀуъа лело доккха ниӀмат ду, алхьамдулиллахӀ. Самукъа а долу уьш болуш юххехь. Ирс ду-кх иштта хаза гӀиллакх-гӀуллакх долуш накъост юххехь хилара. ШолгӀачу денна ван аьтту берг тхайх схьа а тоьхна, Галайн чӀоже хьаладахара тхо, кхачанца йисина меттигашка бӀаьрг тухура аьлла. Ӏаьнан тӀехь ламан хенан хӀоттам леткъаш хуьлу, и башха коьрта ца лелий оха. Нохчийн лаьмнашка ваха а, ван а муьлхха а хан зовкхе лоьру, коьртаниг ваха лаам карийчхьана. Тхоьца кхуза веана вай махкахь гоьваьлла поэт, публицист Хабаев ИсмаӀал ву. Къаьсттина кхоллараллехьа къахьоьгуш болчарна мел коьрта ду хӀара санна йолу хазалла шен бӀаьргашца ган а, шен сица хааяла а. Самукъа ца дала йиш яц кийрахь нохчичун дог долуш волчу стеган, хӀара вай историх йоьзна меттигаш ю хӀорш, тайпане хьадовлар кхуза дуьллуш ду. ХьаладогӀучу некъахь дӀатоьхна хӀора меттиг билгалъеш йозанаш гира вайна, уьш а хӀокху Ламберд бохуш йолчу тобано бина болх бу боху, Дела реза кхарна а хуьлу, тӀаккха кхуза хьаладогӀуш шера хаза некъаш ду, хӀинца ваха а, ван а маьрша меттигаш ю хӀорш, хаза некъаш а даьхна кхуза. Кегийчарна кхуза бахкар дика хир дара аьлла хета, хӀара шайн дай баьхна меттигаш дола дар, тӀаккха кхузахь вай дай муха баьхна, уьш мел хала баьхна, хала баьхна болчу нехан а, гӀиллакхаша а лакхара хуьлу олуш ду. Иштта хӀокху тархаш тӀехь, хӀокху тӀулгаш тӀехь бӀаьвнаш еш. Вай дай дахар муха хилла го хьуна кхузахь. ТӀаккха оцу заман чу дӀа а воьду хьо хьайн ойланца. Хьалхалера баккхийчара дийцина долу хӀумаш а карладовлу хьуна. Иштта нохчийн стеган самукъадала дуккха а хӀумаш ду кхузахь. ХӀокху тобанна юкъа вогӀуш волу стаг баккъала а шен мохк безаш, шен къам дезаш, шен лам безаш. Вай дай ламанца Ӏийна бу, дукхах долу вай хӀума оха лаьмнех доьзна а ду. Цундела иштта лам безаш волу стаг, нохчалла езаш волу стаг, нохчийн къоман хилларг, лелларг, гӀиллакх, нохчийн хӀума дезаш волу стаг бен кху оха тобанна юкъе ван йиш ю аьлла ца хета суна. Дуьххьара кху ламанца гӀаш лелачу хенахь евзаш йоцу Нохчийчоь талламан а, Ӏилман а экспедицин декъахь, и некъа хало евзинчех бу Яхъяев Хизар, Умхаев Хьамзат, Умхаев Шамал а, кхиберш а. Ламберд тобано шен болх дӀаболабеш, Масаев Ӏумар шайн декъе а озийна, хӀара меттигаш юха цунна йовзуьйтуш, и агӀо а лелийна кхара. Керла юкъабаьхкинчарна цу заманахь хилларш-лелларш дуьйцуш къамеле бевлира хӀорш. Кхеран вовшашка йолу забар тов суна. Ома хьажал до Мизар-Коьртахь храм лаьттан меттиг хӀума чӀогӀа хаза меттиг хӀума хьал хилаза вала. Цига гӀо, иштта дӀога и меттиг а, иштта меттигаш гайта-гайтина. ДӀасакъаьста тхо. Йо, ас лам чу доьлхуш хилахь, тхо вогӀур вала, телефон тухур ю, вогӀур ву, ас хӀокху ша вогӀур ву аьлла. Юха оха цхьаьний, даже Ӏумар тхо хьакхетале, оха цхьаьний иштта гӀаш беш, некъ беш, оха лелийна долу, О, лело меттигаш хьажа. И санна, походу, олу цунах, тхан хилла яц. Хьуьнан дуьхьал хьагуш болу лам бац, цу тӀехь дера дехьа терхуланца гӀаш хьала дойла, 6-7 сахьте хьала дойла. Лакха тӀе хьаделча хи ца кардеш, хи карда ца валар, охьадичча ца дехьа чан шуьга гон дӀалийша, цу хенахь наггахь бен хуьлуш гӀаш бен таг вацар тӀаккха. Массо ког баьккхинчохь безлой чанаш къаьхьа дара, юха цу буьйсанна хьехчу а дан охьадиссина, Ӏуьйранна самадолчу, цхьа даьӀахкаш йолуш каш чохь дӀадишина хилла. ТӀаккха цу чохь самадолчу хенахь юххе чиъ кхеравелла, со а кхеравелла, хӀара а кхеравелла, малхе а дац тхоьгахь, безлой чан чу а йо дӀадала дезаш ду тхо. Юха цу Ӏуьйранна хьо дуьнен чохь уггар къиза еана ерриг яьлла, иза къиза Ӏуьйра ю. Тхо ма довлало дӀасаца Ӏуьйш до, цуьнца ца дохуш дӀадара тхо цига. Вукхушний собар дац, бахьаш бехк базар ца хиллаза мал, хи а доцуш, хьагал Йовхан ю кхин? Йовхан ю, август. Ю вахь кхаьчна цхьа Ӏаьмнаш юкъа ваъ оьхуш, цхьа жим, цхьа иштта струей ваъ оьхуш, цхьа хи тӀе нисделла тхо, жим-жим иза набирать деш. Оккхул таг хьалдуза, 2-3 минута бен душ дазар, и муьйлуш ду, нехаш царна ду. Цхьана заманчу кхузахь баьхначу нехан ма-хилларе а вовшийн дезарца дог-ойла кхобуш мерза хан яхьар ду вайна тӀейогӀучу ханна диснарг. Шича хӀолламех, хьакхлагӀех, маьлхан кешнех юьзна ю Галайн-Чош. Кхин хӀумма а ца хилча, кху Ӏоман хазалло валор ву кху меттигна герга. Кхуьнан хӀоттарех а, хин сийлаллех а дуьйцуш, дукха шира дийцарш дисна вайн халкъалахь. Суна-м ца хезна, хӀинца кхузара тектоническое образование бу олуш ду кхара Ӏам. ТӀаккха кхунах, кху бухалахь, цхьа хан-зама а яьлча, цхьа и излом земной коры хуьлу бухалахь, атал вай къуркъ мала хьожа, хи буха доьдуш, хӀума хуьлу боху кхузахь. И чу ваьлла а волуш, и хӀума а хилла, и хино буха а ваьхьна, велла кху чохь. И говр хьалаелла цуьнан. ТӀаккха, дагадогӀу Аьшпахойчу вайшимма дийцина. Шайн деде ваша ву баьхьара цу Юсупа, Аьшпахо бохуш вара, Лоьшничохь цхьа вахархо. Велла иза кхо-диъ шо хьалха. Гечдойла цунна. Цо дийцаре. Шен деде ваша ву баьхьара цо. ТӀаккха шаьш цхьа дечкаш гӀош йихкина, плот юкъа цо хьайийцира. Плот йина, метр билгал а ваккха, шеташ деш, бех, муш, баьххье кхо га йолу мӀара тесна, чу а тесна, текхъеш. 26 метр кӀоргехь. И тӀера бедарх хасера, и дакъа хьаладаьккхира шаьш кху чуьра баьхьара. Цунна доьгӀна ду кху чу тӀе цига. 130 шо хуьлу кхин иштта хьал хилла. Говр хьалаяьлла и ша. Кхузахь Ӏийна нах бу? Бу, бу. А хӀун тайпа ду кхузахь Ӏийна, Ӏумар? Галай. Галай бу. Хьуьлле дехьа аса ялхара Ӏамка олуш цхьа меттиг ю. Цигахь Ӏамка олуш меттиг хилар ду кхин, Ӏам лаьттина меттиг хилар билгало ю иза. ХӀинца и легенда елахь а, шен цхьа тоьшаллаш ду-кх цунна далош нах. Цигахь хилла и Ӏам. Цхьа чӀогӀа сийлахь Ӏам хилла, бех беш ца хилла, бех бала ларбеш. Массо а агӀор. Юха цхьа жимачу зудчо шен доьзалхочун бедарш йитина, бех бина иза. Бех бича юха бахана, цунах сту хилла, шура кӀай, цӀаро цӀе ши бӀаьрг болуш, иштта онда боккха сту а хилла, юха иза меттера голабелла, иза гена яц и, иза дехьа Ӏам. Цигара иштта хьуьлле иза юкъа волан сехьа а баьлла, кху меттехьа, кха хилла нехан дуьйш лелош. Цу тӀехь оханан деш волуш, бохкуш нах хилла. Юха и баха-бахана, и стаг оццул нисбелла стаг, сту сехьа баьлча, делахь, хӀара вай серчий кӀадделлера, и дӀа а боьжна. ХӀан-хӀа, мегар дац бохуш лаьттачохь дас. И да юьстах а валийтина цара. ДӀа а боьжна, и сту, юха баха-бахана, цхьа го баьккхина цо, ши го баьккхина, кхозлагӀа го баьккхича, Ӏийдабала болабелла и стадмаш ваьллаш. Юха кхозлагӀа го чекхболучу юкъанна дӀаса а хьаьдда, иштта Ӏам дӀахӀоьттина боху иза. Юха хӀинца и стера билгало хӀинца и хилла хилар, хӀинца тхан дас дуьйцург, шена хезна олий, Ӏаьнна тӀехь готтар Ӏаш йийр хилча, ша бу хӀокху тӀехь, ша а бина, ша лаьцна белча, иштта хьуьлле аса дехьа, иштта бер дисти кхачале, оцу меттехьа, ши мер Ӏуьллуш санна, ша ца беш, мечи меттиг ю сан, цу чухула са доьӀаш а, и сту буй, Ӏоьхаш шен лергашна хезна ма ву ша олий. ХӀинца ахь юьйцуш йолу. Цхьа хӀума меттахь хьайча иштта, цхьа хи дуккха хӀумаш дуккха овцана. Мел Ӏерах кӀордор доцу Галайн-Чожан кхане башха йоьрзург хиларх тешна дисна вай. Ког баьхна-баьккхинчехь цхьаъ вукхунах тера а йоцуш ширачу хенан меттигаш ю хӀорш. Ткъа царна тӀекхача аьтто баьстина башха некъаш ду. ХӀокху тайпа ниӀмате сурт деллург хиларех сатуьйсийла долуш баьхний техьа 71 шо хьалха кхузара охьабаьхна нах. Махкара массо а кӀошташкара вовшах беттабелла кегийрхой церан лераман зерателера пурба долчуьра уьш лелла некъан тачанаш ца хедийта бохуш. Дала мукъалахь тӀейогӀучу ханна хазачу хийцамаша къепе ялор ю хӀара меттиг. Ткъа и тайпа хин болу хиламна юкъахь хила лууш хӀара кӀентий бу.